A zase, to je známa. Ty koza. Ty vole, kuchni, tam je nějaká chodba. No. To je... No tak tam nejdem. To je... Diváci, tam půjdeme na budúce. Ty a tam nejdem, já jsem posratá. Táňa, poď sem do prčíc. Kurva, ja nechcem ji poslať na... Čo? Jaký tam jama? Jama jak piča. A je? No necho tam. Jdeme? Ne, ani za boha. Ale za boha. Vyhralo už niečo na nás trbne a potom skápeme. No to vždy bolo. Dvere, kúkaj. Zohni sa. Dvere stále stoja. To je hlavné. Teda zárubňa teda, nie sú tam dvere, ale tu už... To už je... Jo, ty kokos. Tako potom, že pozdrav, ne? Keď na teba drbne nejaké drevo. No okej. Kam ideš do keľu? Pičuho, na to zase pokračuje. A teď tam ještě jedna půlka. Ty vole. Ty vole, jdeme tam. Nejdeme. Tani, akože nechcem ťa strašiť, ale vieš, že sme úplne... Vieš, že keď sme toto chceli natáčať, tak sme úplne na hovno natáčali, pretože naši diváci potom budú natáčať z hlavy, že jak debili. No tak tam ja nejdem. Ešte nejakého ducha natočíme. Budeme slávne. Au. Keď čo to je počuť, ako pošel? Ja ti neviem. Jdeme se také jebali. Ale jdeme se také. To je Evropa. Čekaj, to jsou taky nejmcací. Čo sú? Taky nejmcací. Že nemá svoj, chápeš? Takže name. Name? No name. Vieš, že na nás niečo jebne. Pičabo. Jaký? Ty kokos. Já jsem volal. To tu kde sme? Nemám tajny. Něco mohlo. Do nerob, lebo ja ti takú drdnem, ale už fakt akože nasereš ma. Táňa tam ani nelez, ani za boha. Neboj sa. Ja tam nejdem. Ne. To je dobré, to. Dopíšeš, jak káma se to drevo. Že Pepsi, kola. Celý kokos. Aj piča. Ale tak si... Počkej. Idem ti. Kde je čo? Aha. Tak skoro ten piča, tak Pepsi, kola, a vieš. To je fér. Hen si kuchni, vidíš to, že jdu rozkročenou si velký táko. To je komár, ne? Kdo? Komár. Komár? Jo. Ale pokud to nevíš, že... To je jaké obrovské. Já chci vidět. Vidět? Vidět sa ona. Jama. Tak to si mala ísť podľa okienok a... Vidíš to. Kde to boli? Kde? No.